Сондай-ақ мемлекет басшысы қалалар тез өсіп өркендеп, шағын елді мекендердің дамуы тұралағанын, ғалымдар мұның барлығы әлеуметтік жауапкершіліктің әлсірегенінен деп есептейтінін атап өтеді. Әлеуметтік жауапкершілік қайткенде орнына келеді. Әрине, бұл оңай шаруа емес. Осы күрделі мәселенің шешімін Абайдың толық адам формуласынан іздеген жөн. Толық адам деген сөз ағылшын тіліндегі «A man of integrity» түсінігіне сай келеді. Бұл тек өте ілкімді, өзіне сенімді, ізгілік пен жақсылыққа ұмтылатын адамдарға ғана тән сипаттама. Қазір тарап жатқан осы ұғымды Абай сонау 19-шы ғасырдың өзінде-ақ түсіндіріп айтты.